Pab koj nej cov xov tooj, kav tsij koj nej cov xov tooj, kuv twb yuav tso yeeb yaj kiab rau nej saib tam sim no, kuv twb yuav pib tam sim no lawm tsuag tsuag. Ui, nyuam qhuav hais li no xwb txawm sib ntaus kuv lawm. Thov nej ntseeg kuv thiab los mas, kav tsij koj nej cov xov tooj, yog tsis li ntawd tus neeg nyob ntawm nej ib sab yuav tsis nyiam, lawv yuav cem nej. Koj tseem yuav khiav mus qhov twg? Kuv niam, pab kuv thiab. Niag nas me meej mom qis li koj tseem raug xaiv ua tus coj ntawm cov tsiaj tag nrho thiab. Pab tau kuv, kuv ntshai ntshai neb lawm. Niag nas qias neeg ntawm koj. Yog lawm, koj yog ib tug nas qias neeg tshaj plaws. Kuv yuav kom koj thaj tso yam koj tau ua. Hnub no yog koj hnub tuag. Kuv tseg koj lawm thov. Koj txeeb kuv zeeg lawm, muab tus thawj coj rov qab los rau kuv. Pab kuv. Kuv niam. Pab kuv. Nws khiav mus lawm, tsuag tsuag khiav caum neeg. Kuv ntshai lawm. Kuv nyob ntawm koj nrab qaum no. Koj tseem yuav khiav kuv no los? Kuv twb tsis tau txhob twm. Kuv yog ib tug nas dawb huv, kuv twb tsis tau dag neb li, tsuas yog neb xav neb xwb. Xyuas tso, koj tseem yuav mus qhov twg? Niag nas tsis paub kev cai, zoo li koj xwb tseem yuav mus nrog lawv sib tw no los? Kuv yuav tsum ua kom tau thawj coj ntawm cov tsiaj xwb, koj tos saib nawb. Kuv yuav tsum ua kom zeej nej txhua leej txhua tus. Kuv yuav tsum ua kom tau. Zoo siab nthuav tawm zaj yeeb yam lub chiv kaab uas tau tshwm sim muaj 12 yam tsiaj. Peb tau muab txhais ua lus Hmoob rau nej sawv daws tau saib mus lawm yav tom ntej. Txheej laus puag thaum ub lawv yeej ib txwm piav hais tias lub sij hawm thaum ntawd tib neeg hauv ntiaj teb ua lub neej muaj kev ywj pheej thiab sov siab, tiam sis cov niag dab phem ntawd tau siv lub sij hawm thaum uas tib neeg tseem tsis tau paub suav hnub nyoog thiab txhua xyoo yug ntawm cov tsiaj. Cov dab ntawd tau siv lub tswv yim phem yuav los mus txeeb thiab tswj hwm lub ntiaj teb. Zaum no kuv yuav tau me nyuam lawm tiag lauj. Kuv yuav tau me nyuam tiag tiag li. Lub ntuj, lub ntuj, thov koj pab saib xyuas kuv tus poj niam thiab kuv tus me nyuam thiab. Thov kom nkawd ob leeg tsuas muaj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Maj mam maj mam, koj yuav tsum maj mam cuab zog li ko ntag lauj, siv zog me ntsis ntxiv thiab. Ua cas yuav ntev ua luaj ne? Twb yuav tau lawm, koj maj mam cuab koj lub zog ntxiv thiab, twb yuav tau lawm. Ze lawm ntag, taub hau tawm lawm, tsuag tsuag taub hau twb tawm lawm, siv zog ntsub, tsuag tsuag siv zog ntsub me ntsis ntxiv thiab, ntsub mas, ntsub tiag ntsub tiag. Li ko ntag, twb yuav tau lawm, tsuag tsuag taub hau twb tawm los lawm, ntsub tiag ntsub tiag, siv zog ntsub me ntsis ntxiv thiab. Thov kom lub ntuj pab pov hwm nkawd ib niam tub thiab. Tau los, tau ib tug me nyuam ob tub tiag. Zoo nraug kawg li tiag, dawb paug xwb ib yam li peb tiag. Zoo kawg li, kuv tau ib tug tub, kuv tau ib tug tub lawm tiag sav, tau raws li siab xav lawm tiag lauj. Ua tsaug lub ntuj. Lub ntuj, koj tso ib tug tub los rau kuv lawm, koj muab yam uas kuv xav tau rau kuv. Lub ntuj, kuv thov ua koj tsaug os, thov ua koj tsaug ntau ntau. Lub sij hawm thaum ntawd tib neeg tsuas yog thov lub ntuj kom pab daws txhua yam teeb meem xwb. Qhov teeb meem uas cov dab phem ntawd yuav rhuav tshem tib neeg tau nrov deeg mus txog rau saum qaum ntuj, txhawm rau qhov yuav pab tib neeg ntiaj teb. Cov tib neeg nyob rau saum qaum ntuj, lawv sawv daws thiaj tau los sib tham nrhiav txoj hau kev yuav los mus pab tib neeg ntiaj teb. Nej sawv daws mloog tim no. Tam sim no tib neeg hauv ntiaj teb nyob tau yam ywj pheej thiab sov siab puas yog? Yawg hlob tswv ntuj, tib neeg hauv ntiaj teb lawv tsis txawj tshua lawv lub hnub nyoog, yog li no thiaj li muaj kev kub ntxhov mus tas li xwb. Yog tias tseem zoo li no ntxiv thiab, kuv xav tias koj muaj tswv yim pom tau li cas? Ib ntus no muaj xov xwm tshwm sim hais tias tus dab ntxwg nyoog hauv paus ntoo vaj khaum, nws yuav siv lub sij hawm thaum tib neeg muaj kev kub ntxhov no los tsim teeb meem. Yog li peb yuav tsum nrhiav txoj hau kev tiv thaiv qhov teeb meem no ua ntej tso. Yog vim li cas peb thiaj yuav mus quav ntsej niag dab vaj khaum me me ntawd? Tos tso, puas yog tus dab hauv paus ntoo vaj khaum ntawd? Yog lawm. 8000 xyoo dhau los tus dab ntawd twb raug kaw lawm tsis yog los? Nej cia nws dim mus tau li cas? Yawg hlob tswv ntuj, cov tib neeg hauv ntiaj teb lub siab ntsws, lawv tsis paub siab tsis paub qis, rig tsim nyog tau txais txoj kev hlub los ntawm koj. Txaus lawm. Yawg Nkaj Tswv, koj ho pom tau li cas? Kuv xav hais tias cia tib neeg mam xaiv cov tsiaj coj los daws qhov teeb meem ntawm no. Zoo kawg. Kom cov tsiaj no los ua pov thawj qhia hais txog ntawm tib neeg lub hnub yug, kom tib neeg sawv daws tau txais txiaj ntsig zoo los ntawm cov tsiaj no, thiab los tiv thaiv kom tau tus niag dab vaj khaum ntawd. Tiam sis yawg hlob tswv ntuj, zoo heev lawm, cia tib neeg siv tsiaj los ua xyoo yug, tus dab phem ntawd yeej ua tsis tau li cas. Kom tib neeg ntiaj teb siv lub npe tsiaj uas peb yuav xaiv los no coj los hu. Zoo kawg, yog li no siv cov tsiaj ntawd. Tab sis mas yawg hlob tswv ntuj, hais txog ntawm qhov yuav rau tus tsiaj twg npe ua ntej, txiv huab tais koj xav li cas? Tso cov tsiaj ntawd los sib tw, tus tsiaj twg txog saum qaum ntuj ua ntej, muab tus ntawd tsa ua tus zeeg ib ntawm cov tsiaj. Nej coj kuv cov lus no mus tshaj tawm txhua txhia qhov tam sim no. Txoj hauj lwm no kuv tso rau yawg Nkaj Tswb ua tus saib xyuas mus qhia rau tib neeg ntiaj teb kom lawv sawv daws xaiv cov tsiaj uas coj xeeb ceem zoo kom tau 12 yam tsiaj. Yawg Nkaj Tswb, koj kav tsij mus leg txoj hauj lwm no tam sim no. Lawv thiaj li tau ua raws yawg hlob tswv ntuj cov lus hais, thiab thiaj li muaj txoj kev sib tw nyob rau zaum no. Lus ceeb toom, yawg hlob tswv ntuj muaj ib co lus xa xov kom kuv los ceeb toom rau txhua txhua tus tsiaj paub, kom txhua txhua tus tsiaj sawv daws tuaj mus sib tw. Yuav kawg mus nrhiav 12 tus tsiaj coj los mus sib tw, thaum twg mam li mus txog, saib ua luaj. Ua tsaug ntau koj niam, ua koj tsaug ntau ntau. uas koj tau saib wb tug me nyuam. Yeej tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav ntxim hlub tshaj wb tug me nyuam no lawm os, txiv tus me tub. Nyob zoo os tij laug Twm, koj tau ua me nyuam txiv lawm, nrog koj zoo siab. Ua tsaug ntau. Zaum no koj tau ua me nyuam txiv lawm, nrog koj zoo siab, ntxim hlub ua luaj. Zoo siab kawg, zoo siab kawg. Ua li cas zoo li na? Qhov muag daj. Nyob rau saum lub roob siab uas nws ntxhov heev, yog tus dab ntxwg nyoog hauv paus ntoo vaj khaum qhov chaw nkaum. Lub sij hawm tam sim no, dab hauv paus ntoo vaj khaum tus tub txib yog ib sab tes xis ntawm nws tab tom piav tej teeb meem uas tshwm sim no rau tus dab hauv paus ntoo vaj khaum mloog yam kub siab hlo. Ua cas yuav txaus luag ua luaj? Tus tswv ntuj ntawd nws xav xav kom ua yam tsiaj los pab tib neeg ntiaj teb no los yuav tsum hla kom dhau kuv lub roob vag no tso. Kuv hais puas raug thiab? Koj hais raug lawm yawg loj. Xav hais tias yuav xav kom ua yam tsiaj los daws tej teeb meem no puas yog? Kuv yuav rhuav tshem kom ua yam tsiaj no tsis pub kom lawv hla dhau tau kiag li. Tsiaj, kom ob yam tsiaj uas yuav los mus sib tw, lawv yuav kom npaj mus sib tw rau tag kis no, yuav kom hais rau sawv daws paub. Sab ua luaj li. Hej, phooj ywg, kuv xav mus nrog lawv sib tw, koj xav li cas xwb? Yog thov koj thiab los mas, koj lub ntsej muag thiab koj lub cev zoo kawg kiag li, tsis yog koj hais ua si xwb los? Vim li cas no? Yog li kuv puas tsim nyog mus? Dub los dub, suab los suab tsis zoo, ntshe kab npau suav tau mus xwb os. Koj tsis nthuav kuv thiab los? Kuv tus uab lag no na, txawm siab npaum cas los kuv twb yuav mus tau, twb tsis txhawj kiag li na. Lawv yuav sib tw qhov twg thiab sij hawm twg? Niag noog Vwm, qhia los rau kuv, cia li qhia los rau kuv tam sim no. Niag miv tsis paub cai ntawm koj, yeej tsis muaj hnub kuv yuav qhia koj li os. Hnub uas lawv yuav sib tw, vim qhov no nyuam qhuav yog thawj zaug xwb. Kuv yeej tsis qhia koj li os, yeej tsis muaj hnub koj yuav paub txog kiag li os, ntshe koj npau suav. Ua tsaug uas koj tsis qhia kuv. Sab ua luaj. Nyuam qhuav ntxi. Kuv lub ntsej muag ho tsis zoo qhov twg no, thiab kuv lub suab phem npaum li lawv hais ntawd ntag los? Yog suab dab tsi ne? Ua lag, kuv xav hais tias koj yog ib tug tsiaj uas tsim nyog xaiv tshaj plaws lawm. Koj xav tias kuv hais puas raug thiab ua lag? Tsis txhob ntshai, tsis txhob qwm, yog koj xav mus nrog lawv sib tw, kuv mam li pab koj kom koj txoj kev npau suav muaj tseeb. Ha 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 ha, ua lag. Thov txim, kuv nyem koj sib zog me ntsis lawm thiaj ua rau koj siav tu. Txog thaum kawg kuv kuj tau nyob rau hauv koj lub cev lawm. Ha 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 ha. Mus qhov twg lawm ne? Ntsej muag nas ruam ntawd na. Nyob tod xwb sav. Los tam sim no, los ntsib kuv, nrawm me ntsis. Niam hlob, kuv los lawm. Koj cia li maj nroos nroos mus ntsib yawg hlob Nkaj Tswb, mus kom npe sib tw rau kuv tam sim no. Tus miv zoo li kuv thiaj tsim nyog mus nrog lawv sib tw xwb. Dab tsi no? Yog lawm, kuv yeej tsis cia lub sij hawm no plam mus yooj yim kiag li na. Kav tsij mus nrawm nroos tsam koj mag. Twb muaj cov tsiaj coob mus tos kom npe lawm xwb, koj yuav qeeb tsis tau. Kav tsij nrawm nroos. Hauj lwm txhua yam tso tseg tso. Kuv mus lawm. Mob luaj. Ntawm no yog nyob qhov twg lawm no? Lus ceeb toom rau sawv daws paub, cov tsiaj uas yuav muaj lub ntsej muag mus tshwm rau tom lawv lub tshav sib tw no tsuas yog muaj 12 yam tsiaj nkaus xwb. Sawv daws cov muaj npe kav tsij npaj siab tuaj mus na. Ua tsaug ntau. Txhua txhia yam tsiaj lawv tab tom kub siab heev. Txhua txhia tus tsiaj lawv sawv daws loj thiab siab heev. Txhua txhia tus tsiaj lawv xav twj ywm hais tias yuav tsum tau zeeg ib xwb, hom tsiaj twg los yeej tsis yeem swb Yooj Yim li. Tej hauv paus ntoo tuag thiab loj tag npaum li no, cov tsiaj loj yeej mus tsis tau. Kuv yeej yuav mus kom txog thiab ua kom tau tus zeeg ib xwb. Txhua txhua tus tsiaj tuaj kom npe sib tw zaum no, nej sawv daws mloog kuv hais tso. Nej txhua leej txhua tus puav leej tuaj ua kom muaj txiaj ntsig rau tib neeg hauv ntiaj teb. Nej txhua tus yuav tsum coj xeeb ceem kom zoo, peb mam li saib xyuas raws txoj kev txoj cai. Sij hawm tsis tos peb lawm, yog li ntawd peb sawv daws kav tsij los, los lawm hauv no, los, los sawv daws los. Yawg hlob Nkaj Tswb, koj kom kuv tuaj kom npe mus sib tw los? Os, npawg Twm, koj sav, kuv me phooj ywg qub, yog tias hnub no koj tseem tsis tuaj thiab no, ntshe peb sawv daws yuav tu siab heev li os. Yog li no, kav tsij muab ntawv los kos tsuag tsuag rau kuv, kuv yuav maj mus laij liaj. Liaj ntau heev, ntshe laij liaj twb piam mus ntau lub lawm, thiab kuv kuj nco kuv poj niam me nyuam kawg li. Os, kuv nkag siab lawm. Tam sim no hauv koj tsev neeg twb muaj ib tug ntxiv lawm thiab. Koj yog ib tug twm coj xeeb ceem zoo heev, yog li nias tes rau ntawm koj. Ua koj tsaug ntau nawb. Yog li no kuv thov mus lawm os, yuav mus saib xyuas poj niam me nyuam tom tsev. Yog li, wb mam sib ntsib dua os. Koj nyob deb rau ib rooj ntug, kuv nyob deb rau ib rooj teb, es niam koj kho lub siab ua luaj li no es tias koj sav. Yog koj los tsov, nyuam qhuav tuaj txog xwb txawm siv nyooj lawm. Kuv lub suab no leej twg hnov los yeej ntshai tag. Yog li ntawd koj txhob maj, cia rau kuv xav tso. Ua cas koj tsaug zog lawm no? Kuv yog ib tug tsiaj loj, yuav tsum rheev kuv lub npe ua ntej. Peb sawv daws zoo siab tos txais nej cov tsiaj txhua tus, nej cia li tawm los. Koj siab dhau heev lawm, tus txuas ntxiv mus. Saib mus saib los koj kuj yog ib tug tsiaj uas coj xeeb ceem zoo kawg nkaus. Tus txuas ntxiv mus, rag taub hau los rau kuv saib soj, ua cas koj yuav dub tag npaum li koj? Cov txuas ntxiv mus tawm kiag los. Los peb sawv daws seev suab hu nkauj, los peb hu nkauj lom zem. Zoo heev. Kuv muaj zog ua li cas? Koj sim saib koj mus kev sib mas. Koj mus kev qees tag npaum li no yuav ua cas thiaj mus sib tw tau? Tus ntxhw tus luav nees zab nrog tus hmab tawm los soj. Tsis yog koj vwm lawm los? Kuv twb zoo nraug tag npaum li no, suab los kuj zoo thiab, ua cas kuv ho tsis muaj npe? Kuv txais tsis tau koj, koj kav tsij khiav mus. Nej txhua tus los sawv koj ncaj qha, koj kev sib tw yog kev npau suav ntawm peb txhua tus. Koj kev sib tw ntawm peb txhua tus. Peb txhua tus. Yog ib qho nyob hauv kev npau suav. Txawm peb sawv daws yuav swb txhua tus los peb yeej tsis tu lub siab. Yog hais tias koj xav ua ib tug thawj coj, kav tsij siv koj lub peev xwm qhov zoo tawm los kiag soj. Txawm hais tias yuav swb los peb sawv daws zoo siab tig rov qab los. Saib tus zaj los tau thiab sav. Txog thaum kawg kuv kuj tau ua raws kuv txoj kev npau suav, cas kuv yuav zoo siab ua luaj li no. Hnub no kuv foom koob hmoov rau nej txhua leej txhua tus, seb nej leej twg yog tus raug xaiv. Txawm li cas los peb yeej tsis tuaj yeem yuav swb kiag li, yog los yeej tsis swb. Txawm hais tias yuav ntsib teeb meem ntau npaum li cas los kuv tus nees ntawm no yeej tsis ntshai kiag li. Ha, tau kawg, kuv mam txais koj, kuv nrog koj zoo siab. Koj puas paub hais tias kuv tus hma no tab tom tshaib plab heev, yog tias muaj sij hawm kuv yuav tsum noj koj xwb. Muaj ntshai ntshai. Koj tus ntawm koj tsis dhau heev lawm. Tsis dhau lawm. Koj tus hma ntawm koj tsis muaj npe rau xaiv. Tsis rau xaiv. Txoj kev sib tw yog kev npau suav ntawm peb txhua tus. Nws yog ib txoj kev npau suav ntawm peb txhua tus. Txawm tias peb sawv daws yuav swb los peb yeej zoo lus sib tw rov qab los. Yog nej xav ua ib tug thawj coj, koj tus ntxhais ntawm koj yuav tsum tau siv koj lub peev xwm tag los tam sim no. Txawm hais tias peb sawv daws yuav swb txhua tus los peb yeej zoo siab tiv rov qab los. Txawm hais tias yuav swb los peb yeej zoo siab luag ntxhi rov qab los. Kuv lub npe hu ua Yawg Nkaj Tswb, kuv hu nej tuaj peb sib tham li no xwb, sib ntsib dua. Tuaj lawm zaum no. Nco kuv ua dab tsi? Ntim taub hau ua luaj. Ntxhw, koj na. Niag tsov tom ntxwb no, niag ntxhw ruam no, koj yuav ua li cas sim ua so? Khaub qab ntswg ua luaj. Yog ua li cas nas ho ya tau thiab no los? No yog zeeg kawg lawm yawg Plas Miv, koj los yeej muaj npe raug xaiv. Los, kav tsij los nias tes rau ntawm no. Yawg hlob Nkaj Tswb, cas koj siab zoo ua luaj, koj tseem xam muaj kuv tus Plas Miv no thiab, zoo siab tshaj plaws li. Yog leej twg no? Leej twg tseem los txeeb kuv zeeg? Yog ua li cas koj tseem los txeeb kuv zeeg thiab? Vim li cas koj thiaj ua li no ha? Kuv tus niam hlob, nws yog niag pog miv, nws yog plas tus hluas nkauj, nws xav muab lub sij hawm no rau kuv, muab rau kuv tuaj. Koj hais li cas no? Zoo lawm, tab tom yog sij hawm zoo, kuv xav mus sib tw thiab. Nyob hauv kev sib tw koj tseem los txeeb kuv hauv ntej thiab, kuv yeej tsis tso koj tseg. Ntsej muag na! Ntsej muag plas qhov muag loj, vim li cas koj thiaj khawb kuv sab plhu no? Nkaj Tswb, koj sab plhu tau lawm. Koj muaj peev xwm los khawb kuv sab plhu los? Raws li peb sawv daws tau paub hais tias cov plas miv ntawd lub kauj qhov muag dub twb yog vim raug yawg Nkaj Tswb rho tes npuaj. Me tub na, koj yog tus tuaj tso npe sib tw tom qab kawg nkaus. Ua tsaug ntau ntau, ua tsaug ntau ntau, kuv yuav nco ntsoov koj lub txiaj ntsim tau lawm lauj, zaum no tau lawm. Tag nrho cov tsiaj muaj npe tuaj sib tw zaum no. Yog leej twg muaj peev xwm mus tshaj nws lub npe rau saum qaum ntuj ua tus zeeg ib, tus ntawd yuav tau ua tus loj ntawm cov npe tsiaj tag nrho. Nej txhua tus thiab nej sawv daws cov npe yuav raug teev tseg mus kom tag ib txhis. Zoo siab, zoo siab, zoo siab. Peb sawv daws yog ib co tsiaj zoo tshaj plaws. Peb sawv daws yuav yog ib tug qauv zoo teev tseg rau tib neeg ntiaj teb. Tij laug Nees, yog vim li cas peb thiaj li tsis mus? Tsis tas yuav hu kuv, koj siv lub tswv yim qias neeg thiaj tau nrog lawv mus sib tw zaum no. Kuv tsis xav nrog niag nas rhuav plhu li koj hais lus, koj ua rau peb sawv daws txaj muag. Tsis tas li ntawd koj tseem ua rau txhua txhia tus nas poob ntsej muag nrog koj thiab. Koj puas paub? Tseem tau nrog koj mus sib tw thiab, cas kuv yuav pab koj txaj muag ua luaj. Txawm li cas los kuv yog ib tug nas lawm, ntshe kuv yuav ua raws li nas txoj kev cai xwb. Txog thaum kawg kuv los kuj tuaj txog lawm thiab. Xav tuaj nrog lawv koom kev sib tw no, yog mus dua twg tas lawm ne? Yawm hlob Txiav Txim, dua twg lawm a? Yawm hlob Txiav Txim. Lawv sawv daws twb mus tag lawm, cas tsam no koj mam li tuaj? Txawm kuv tuaj qeeb los zoo dua tsis tuaj. Tus me nyuam nas ntawd nws yeej tsis tau npaj siab yuav mus kos npe nrog txhua yam tsiaj sib tw, tiam sis teeb meem zoo li ntawd lawm, zaum no nws yuav qhia nws tus thawj coj li cas? cas thiaj li zoo? Koj muaj dab tsi os niam hlob? Koj rov los lawm los? Kuv los lawm. Vim li cas koj yuav mus ntev ua luaj? Qhia los, koj puas tau mus kos npe rau kuv? Kos npe los? Yog leej twg mus txog saum qaum ntuj ua ntej yuav tau ua tus thawj coj. Zoo heev, leej twg mus txog ua ntej yuav tau ua tus zeeg ib no los? Tag kis koj tuaj ntsib kuv kom ntxov me ntsis, tshuav tsis ntev lawm kuv twb yuav tau mus nrog lawv sib tw. Ua li cas kuv yuav zoo siab ua luaj? Qhib qhov rooj, qhib qhov rooj na ha, qhib tam sim no. Zawm me ntsis, qhib qhov rooj na ha, tsis hnov los? Ntsej muag nas vwm, koj tus nas ruam ntawm koj cia li tawm los tam sim no. Ntsej muag nas, koj tseem txeeb kuv zeeg thiab, kuv yuav tuaj pauj kev ntsis siab tso. Qhib qhov rooj tam sim no, koj puas hnov? Yog leej twg? Tawm tuaj lawm los? Kuv yuav pauj koj zaub ntsuab tso. Leej twg ne, cas tuaj phov ntxov ua luaj? Muaj dab tsi, kuv maj mus pw lawm. Twb yog hais tias niag nas, nws mus, nws mus ua dab tsi rau koj no? Txeeb kuv zeeg, ua rau kuv tsis muaj npe mus nrog lawv sib tw. Cov tsiaj uas zoo yeej yuav tsum raug xaiv. Tsis tas li ntawd, tus miv zoo li kuv no thiaj yuav muaj feem. Koj puas to taub no los? Nas, nws mus kos npe rau kuv xwb. Tiam sis niag ntsej muag nas ntawd nws txeeb kuv zeeg, tsis tas li ntawd nws tseem mus kos nws lub npe nrog lawv sib tw xwb. Koj mloog kuv kom zoo, niag nas nws tsuas kos nws lub npe, koj raug nws dag lawm. Yeej tsis muaj hnub li. Koj hais tias nas nws mus kos nws lub npe nrog lawv sib tw xwb no los? Yog, yog tias koj tsis ntseeg koj mus nug nws kiag. Yog dag los tiag ne? Niag nas vwm, tawm los tam sim no. Koj yuav khiav kuv no los? Tos ntsia, kuv yuav tsum rau txim rau koj xwb. Nws yeej tsis nyob tos koj rau txim lawm. Nws yog ib tug nas txawj dag heev, yog li no peb yuav tsum tau rhuav tshem nws. Niag nas vwm, koj tseem dag kuv thiab los? Yog kuv nrhiav tau koj, koj yuav tsum mag xwb. Koj mus lawm los? Koj niam, wb tus me nyuam kuv tso rau koj saib xyuas na. Peb yug los tsuas yog ua txoj hauj lwm hnyav xwb, tsis yog yuav lub koob nto npe, thiab peb kuj tsis xav tau txoj kev pauj txiaj ntsig dab tsi kiag li. Tej zaum yog txoj hmoo los kuj paub tsis tau ib yam ntxiv thiab, vim raug lus txib los ntawm yawg hlob Tswv Ntuj, yog kuv tsis mus yuav tsis tau. Koj yuav mus tiag tiag los me koj txiv? Kuv txiv mus lawm, kuv txiv mus lawm. Kuv yuav tsum ua txoj hauj lwm no kom tiav, kuv yuav muab txoj hauj lwm no tso tseg tsis tau. Koj kav tsij mus, kuv mam saib xyuas lawv kom zoo tshaj plaws li ntawd xwb. Tam sim no teeb meem tshwm sim nyuaj lawm, nas nws muaj txoj kev nyuaj siab thaum uas miv tau paub txog tej teeb meem no tag lawm, miv yuav tsis tso nas tseg yooj yim kiag li. Nas paub lawm hais tias miv yuav tsis tso nas tseg, nws thiaj li kub siab thiab taug kev mus tom nws tus phooj ywg Luav lub tsev. Nas thiaj li yuav khiav dim tej teeb meem uas kub ntxhov no xwb. Luav, Luav, yog leej twg no? Yog kuv xwb, qhib qhov rooj rau kuv. Tsuag tsuag, qhib qhov rooj. Yog koj los nas, cas koj yuav tuaj ntxov ua luaj, yog muaj hauj lwm dab tsi? Twb yog kuv muaj teeb meem ceev, koj pab kuv thiab. Teeb meem ceev no los? Yog li kav tsij rov qab mus, kuv yeej pab tsis tau koj li os. Kuv yuav ua li cas thiaj zoo no? Ua li cas kuv yuav chim ua luaj, koj tseem yuav dag kuv thiab los? Ntsej muag nas, koj tseem yuav dag kuv thiab los? Koj yuav khiav mus qhov twg? Koj tus ntawm koj, koj tsis tau mus kom npe sib tw rau kuv puas yog? Ntsej muag nas, koj tseem muaj peev xwm los txeeb kuv zeeg thiab los? Koj yuav khiav mus qhov twg? Ntse kiag ntawm koj. Yog muaj dab tsi no? Vim li cas neb thiaj sib caum? Niag twm ruam, tej teeb meem no tsis cuam tshuam txog koj, koj tsij khiav mus. Me nyuam Nas, neb muaj teeb meem dab tsi tiag, koj sim qhia los sob. Tij laug, tij laug hais tias nws yog ib qho teeb meem me me xwb, kuv los kuj xav tsis txog tias yuav zoo li no. Kuv xav tias yuav kov koj lub npe no, tab sis nws yog kuv txoj hmoo lawm, ntseeg kuv thiab niam hlob. Ntsej muag Nas dag, koj dag kuv, koj tos ntsia, kuv yuav tsum ua rau koj paub xwb. Niag twm ruam ntawm ko, nws yeej tiv thaiv tsis tau koj mus tag ib sij. Kuv mus lawm. Koj ntshai heev li puas yog? Ntshai koj ua dab tsi txhaum lawv lawm pob, lawv thiaj caum koj. Kuv yeej tsis tau ua txhaum li. Yog li ntawd koj xav hais tias koj yuav ua li cas mus ntxiv? Koj yuav nyob saum kuv taub hau tsis tau, vim tias koj tsis yog noog los kaub, thiab kuv tseem muaj hauj lwm yuav mus ua. Cia kuv nrog koj mus thiab, tej zaum kuv kuj yuav pab tau koj. Ua li ntawd kiag yog, yog li koj puas kam mas? Ua li ntawd kiag nawb. Tau kawg. Zaum kom zoo me ntsis tus me nyuam Nas me. Ua koj tsaug. Wb mus. Nas nws muaj hmoo heev, thaum ntsib teeb meem lawm yeej muaj tus pab xwb. Tas ntawd ces kuj sib nkag siab, sib hlub sib pab, thiab tsis tas li ntawd nkawd ob leeg tseem tau ua phooj ywg taug kev mus saum qaum ntuj ua ke. Yeej mus ceev kawg kiag li lawm os. Zoo tshaj plaws li. Thiab ib qho ntxiv, tus hma uas nws tsis raug xaiv mus sib tw, nws tau chim thiab npau taws heev. Lub sij hawm tam sim no, hma tab tom nrhiav ib lub tswv yim uas phem heev los txo tus luav txoj sia, yus tus kheej thiaj li yuav muaj txoj hau kev tau mus nrog lawv sib tw. Yog li no nws thiaj li tau mus dag tsov kom tsov nrog koom tes txo luav txoj sia. Yog hais tias cov tsiaj uas tau xaiv ntawd ib tug twg yog raug tseg tawm lawm, kuv yeej yuav muaj feem mus nrog lawv sib tw xwb. Yuav tsum ua raws li kuv tus hma no lub tswv yim phem. Mus seb. Tsov, thov hawm koj yawg hlob ntawm cov tsiaj. Koj xav tuag los ua li cas? Cas koj yuav nyooj nrov ub luaj li? Thov txim ntau uas kuv tau tuaj cuam tshuam koj lawm. Yog koj xav tau dab tsi tiag no? Nws zoo li no na yawg hlob tsov, tam sim no koj twb muaj npe mus nrog lawv sib tw lawm thiab. Nws yog ib qho zoo heev. Ntxim qab kawg li. Qhov tseeb tiag koj twb yog ib tug loj ntawm cov tsiaj lawm, yog li no tus zeeg ib ntawm cov tsiaj uas mus sib tw yuav tsum yog koj xwb. Yog li no kuv thiaj tuaj ua kev zoo siab rau koj ua ntej. Tuaj ua kev zoo siab xwb. Txij li no mus koj yuav tsum yog tus loj. Koj kuj hais tau zoo kawg. Ntawm no yog kuv txoj hauj lwm. Yog vim li cas koj ho quaj, muaj dab tsi no? Twb yog teeb meem zoo li no yawg hlob tsov, kuv tau hnov ib qho xov xwm tsis tshua zoo txog ntawm koj, yog li ntawd kuv thiaj tsis kaj siab kiag. Xov xwm dab tsi qhia los sas. Kuv yuav qhia koj, qhia koj tsis tau. Twb yog niag luav. Ua nws hais li cas no? Kuv yuav ua phem rau nws tsis tau. Txawm li cas los kuv yeej qhia rau koj tsis tau li. Koj kav tsij qhia los tam sim no, yog luav hais li cas? Niag luav ntawd nws hais tias koj, yawg hlob tsov, kuv yeej hais tsis tau kiag li. Nws hais tias koj tsis tsim nyog yuav raug xaiv li. Nws hais tias koj yog ib tug tsiaj tsis muaj lub tswv yim. Yog hais tias yawg hlob Nkaj Tswb tseem xaiv tau koj thiab nws yeej tsis pom zoo kiag li. Yawg hlob tsov, kuv yeej tsis xav hais kiag. Niag luav no nws tseem yuav saib tsis taus kuv thiab los? Koj puas paub tias kuv yog leej twg? Koj yuav mus ua li cas rau nws no yawg hlob tsov? Tos kuv, kuv nrog koj mus thiab. Txij li hnub ntawd los, luav thiab hma thiaj li ciaj yeeb ncuab lawm. Os, nyob zoo os niam laus twm. Koj tus me hlub tij laug twm na, nws mus dua qhov twg lawm? Ua li cas ho tsis pom nws nrog koj nyob lawm no? Koj twb muaj npe mus nrog lawv sib tw thiab tsis yog los? Vim li cas koj tseem nyob ntawm ko? Koj hais kuv los? Hais tsis los mas, mus sib tw ua tus tswv coj ntawm cov tsiaj. Yuav ua li cas no? Txhais tau tias koj tus hlub tij laug twm twb mus lawm los? Ua li cas kuv es ua dab tsi los pheej qeeb tas li xwb? Tij laug twm nws twb mus lawm, vim li cas kuv thiaj li qeeb tag npaum no ne? Tam sim no tus luav nws tsuas yog npaj siab mloog xov hais tias txhua txhia tus tsiaj txoj kev npaj siab mus sib tw yog zoo li cas lawm. Thaum uas nws tau pom qaib, npua thiab aub tsis tau sawv kev, nws zoo siab heev uas pom zoo li no. Txog thaum uas nws tau mus ntsib tsov. Koj ua dhau cai lawm, koj iab liam kuv ua dab tsi no? Iab liam, iab liam koj no los? Tsis txhob hais dab tsi ntau ntau. Yawg hlob tsov, koj yog ib tug tsiaj loj muaj peev xwm, koj xav ua li cas rau kuv los yeej tau, tiam sis kuv yeej tsis tau ua ib qho kev txhaum li. Thiab yog hais tias yawg hlob Tswv Ntuj paub txog qhov teeb meem no, nws yeej yuav tsum chim xwb. Rau qhov hais tias yawg hlob Tswv Ntuj twb tau xaiv 12 yam tsiaj cia tag lawm. Yog hais tias ho tshuav 11 yam tsiaj lawm xwb ne, kuv xav hais tias neb yeej yuav tsum raug yawg hlob Tswv Ntuj rau txim xwb xwb li. Yog koj xav tau pov thawj tiag no, kuv xav hais tias koj yuav tsum tau mus noog txhua txhua tus tsiaj saib lawv xav li cas rau koj tso. Yog hais tias ua li no ntshe nws yuav zoo dua yawg hlob tsov. Ua li ntawd yog ntseeg kuv. Yog li no, kuv yuav tso koj mus ua ntej tso, tos kom kuv tau ua tus coj ntawm cov tsiaj tso, kuv mam li los nrog koj tham tom qab. Yawg hlob tsov, koj yuav tso luav dim mus yooj yim npaum li no los? Yog zoo li no ces nkim kuv lub dag zog tawm tswv yim xwb. Kiag, tsis txhob hais dab tsi ntau ntau. Yog hais tias tseem muaj yawg hlob tsov los tiv thaiv kuv thiab no, tus tsiaj twg los kuv yeej tsis ntshai li lawm. Ua li cas yuav zoo ua luaj? Yawg hlob tsov, koj tos kuv thiab mas. Teeb meem loj lawm, teeb meem loj heev. Tij laug Twm nws twb tau sawv kev ua wb ntej mus ntev lawm, wb yeej yuav qeeb tsis tau kiag li lawm yawg hlob tsov. Ntseeg kuv, kuv twb mus hais dab tsi no? Koj hais tias Twm ua ntej lawm, yeej tsis tau kiag li. Kuv yeej tsis pub leej twg yeej kuv, kuv ua tus coj ntawm cov tsiaj. Ntsej muag luav, zaum no koj yuav tsum tuag xwb. Koj rhuav tshem kuv lub tswv yim zoo. Kuv tsis tau rhuav tshem. Thiab ib qho ntxiv, tsuas yog kuv ib leeg nkaus xwb thiaj tsim nyog nrog yawg hlob tsov mus ua ke. Kuv yeej tsis cia kom koj txoj kev vam muaj tseeb kiag li. Pab kuv, yawg hlob tsov, rov qab los pab kuv. Kuv yeej tsis tso koj mus kiag li. Yawg hlob tsov, rov qab los pab kuv na has. Ko tw tu. Zaum no yuav ua li cas, kuv tus ko tw tu lawm. Ntshai, ntshai, ko tw tu lawm. Txoj hau kev yuav mus lawm saum qaum ntuj yeej tsis yooj yim kiag li. Saib ntawm no, Twm nws tab tom zoo li cas? Tam sim no nws, xyov yuav hais li cas thiaj zoo. Tam sim no Twm tab tom txog siav heev, cuag li thaum uas Twm nrog poj niam thiab me nyuam laij liaj nyob rau tom tsev lawm thiab. Sab npaum li no, lwm xyoo puas yuav txog no mas? Koj na, nres tso, nres, cov koj yog kuv cov zaub na, muab kuv cov zaub rov qab los. Muab los, koj yuav vwm los? Kav tsij muab kuv cov zaub rov qab los. Tsis muab los? Leej twg los nrau kuv pob tw na? Tij laug Twm, muaj dab tsi no ua rau kuv diav taub hau tas li? Ntsej muag vwm, ua cas tsis paub cai kiag li? Koj tseem yuav nrau kuv thiab los? Koj yog tus xub thab kuv na, puas paub? Koj hla teeb liab los nrau kuv ne. Leej twg hla teeb liab? Leej twg los dawm kuv cov zaub no? Koj puas paub? Tiam sis sij hawm ntev npaum cas kuv thiaj khaws tau npaum no? Tsis yog koj vwm lawm los? Yog lawm lauj, nyob rau tom koj tsev twb muaj zaub ntau ntau, koj mus nqa tuaj rau nws xwb ces tab meeg. Yog hais li no kuv mloog tau thiab ntag. Mus nqa tam sim no tuaj rau koj no los? Hais tsis lawm es, kav tsij mus nqa tam sim no. Lwm tiam wb mus puas yuav txog mas? Kav tsij mus nqa tuaj. Tos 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 tos, hais tau yuav tsum ua kom tau, kuv mam li nyob ntawm no tos koj. Koj tseem tos dab tsi, koj kav tsij mus tsuag tsuag mas, kav tsij mus sib tw kom tau ua tus thawj coj tso, mam nqa zaub tuaj rau niag me es ruam ntawd. Kev sib dag yog ib qho tsis zoo. Tom qab uas hma raug tsov ntiab rov qab los lawm, tam sim no nws thiaj li tau mus nyob rau saum ib lub roob siab, thiab muaj khoom noj nyob rau ntawm nws hauv ntej ntau tag npaum li no. Hma nws yeej yuav tsis tso qaib dim yooj yim kiag li, thiab qaib yeej tsis muaj txoj hau kev yuav dim. Kuv yeej tsis tso neb dim kiag li. Nej tsis txhob poob siab txhob ntshai kuv mas. Yog ua li cas? Thov ib tug, tsuas thov ib tug xwb. Yog dab tsi no? Kuv tsis nab los? Khiav tso, dab tsi ne, dab tsi ne? Koj tseem tsis zeem thiab los? Nej txhua tus nyiaj txhij puas yog? Yeej tsis ua li cas. Peb sawv daws yuav tsum tau sib hlub sib pab. Nej nco ntsoov hais tias poj koob yawm txwv ib txwm piv txoj lus li ntawd, peb txhua tus yuav tsum nco ntsoov cia. Koj tab tom ua dab tsi ntawm koj no? Koj puas paub tej niag twm thiab niag nas dag kuv no? Nkim kuv lub sij hawm uas kuv tos xwb. Dag kuv tos ib hnub nkaus, nkim sij hawm xwb, cas yuav mob kuv taub hau ua luaj, kav tsij mus xwb. Koj tsis txhob rawm maj ua lub siab kub. Koj puas paub hais tias puag ta thaum kuv tseem noj zaub nrad, niag ntsej muag hma nws tuaj txog ntawm no, nws siv lub tswv yim phem tshaj plaws li, koj puas paub? Koj mloog kuv hais tso, kuv tseem tau tuaj pab qaib lawv thiab. Tsis muaj sij hawm tham, kav tsij los wb mus xwb. Tij laug Nees, koj kav tsij mus os. Thov kom koj txoj kev npau suav muaj ntau. Ua tsaug ntau os. Kuv mus lawm, sib ntsib dua. Xyoo twg mam li txog no? Ua cas lub hav zoov no yuav tsaus ua luaj li? Ua cas lub hav zoov no tsaus ntuj ua luaj? Kuv xav hais tias thaj chaw ntawm no txawv heev thiab nws txaus txaus ntshai. Kuv xav hais tias yuav tsum yog wb yuam kev lawm xwb ntag. Ua cas lub hav zoov no yuav dav ua luaj? Wb rov qab ntshe yuav zoo dua. Rov qab mus tsev los? Tij laug twg, kuv yuav rov qab mus tsev, tsis tau luag kiag li os. Tij laug twg, tsis tau lawm os, txaus ntshai kawg li. Tsaus ntuj tiag tiag li. Tij laug twg? Yog me kwv nas lauj. Tsis ua li cas, tsuas mob me ntsis xwb puas yog? Koj yuav mus qhov twg? Kav tsij nqis los ntawm no. Koj yuav tso kuv tseg li no los? Tij laug twg, koj saib saud mas, ntsaum hnub qub sab hnub tuaj. Los, ntsaum hnub qub sab hnub tuaj los? Os. Ntsiag mus saum ntuj tsaus li nti, pom cov hnub qub nyob ua ke, ua rau kuv paub txoj hau kev tau mus tom ntej cov kub ke, ua rau kuv muaj txoj kev cia siab. Pom nws ua rau kuv noj luag tau, nws muaj tseeb tiag. Txawm tias yuav ntsib txoj kev ntxo siab ntaus npaum li twg los wb yeej mus tau. Wb txoj kev ciaj sia tseem tos wb os. Tsuas yog wb muaj txoj kev cia sia mus tas li xwb. Tij laug twg, kuv twb nrhiav tau ib txoj kev rau wb mus lawm. Wb twb ntsib txoj kev nyuaj siab tag npaum no koj tseem xav tawm thiab los? Yog lawm, yog lawm, kuv yuav tsum tau tsa txhua leej, qhov no nws yog kuv txoj hauj lwm. Koj tsij saud! Koj tsij saud! Npua qaib, tso npua sawv sab. Npua rog, sawv los mas. Sawv los npua, sawv los npaj peb yuav mus na npua rog. Tub nkeeg ua luaj, koj tsis sawv los wb mus lawm. Ne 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 ne, koj yeej tsis nrog wb mus li puas yog? Yog li wb mus lawm na. Nyob zoo koj. Qhia rau koj, tsis txhob mus quav ntsej nws tsam wb tsis ncav lawv lawm. Sawv na has, tsis sawv wb mus lawm na, mas lawv qab tuaj. Mus sib tw ua tus coj xwb, tsis tas yuav maj npaum no. Txawm li cas los peb twb nyob ua ke los ntev lawm, yuav tsum mus ua ke. Txhob cia kuv nyob ib leeg tos kuv thiab mas. Aub thiab qaib thiab npua yuav tsum tau mus ua ke. Lub suab dab tsi no? Kuv los kuj hnov ib yam thiab. Neb puas hnov dab tsi ntawd? Yog lawm, Yog lawm, yog lawm, yog lawm, yog lawm, tab kuv, tab kuv, tab kuv, tab kuv, ka tag, ka tag, ka tag, ka tag. Ua cas yuav txawv ua luaj? Kuv twb tsis tau ua dab tsi thaum, tsis txhob ua li cas rau kuv. Pab, kuv ntshai heev li. Dab tsi ne? Npua, koj ua li cas lawm? Yog npua ua li cas lawm na? Ua cas npua ntog ntawd lawm a? Nyob zoo os, zoo li cas xwb? Nej twb yuav sawv kev mus lawm los? Puas yog li kuv hais mas? Npawg Qaij, koj puas pom nab cov tes taw? Kuv yeej pom lawm. Ua cas koj tus ntawm koj ua rau peb poob siab tag li? Cov niag tsiaj muaj taug no tsis xav ntsib. Hais lus kom zoo me ntsis mas. Na, koj muaj dab tsi yuav hais rau wb os? Thov nej pab kuv thiab puas tau? Kuv xav nrog nej mus tab sis nws tsis tshua yooj yim rau kuv. Twb yog hais tias kuv lub cev tsis tab seeb lawm, yog li no kuv thiaj thov nej pab kuv, vim hais tias nws tsim txom kuv heev li. Hu, yuav kom kuv ua li cas, yuav kom kuv ua kom koj me nyuam tawm plaws los? Peb los tsis muaj peev xwm kav peb tus kheej xwb, txawm peb txawm leej twg los yeej pab tsis tau koj li os. Sawv los, tsuag tsuag peb yuav mus, sawv. Ka tag ka tag ka tag ka tag ka tag. Cas yuav pw ntev ua luaj? Sawv, sawv, sawv mas. Sawv mus npua. Ha, peb yuav tsum tau pab nws. Neb sim nrog kuv xav seb mas. Koj puas xav li kuv thiab? Ua tus tswv coj ntawm cov tsiaj tom ntej no, txhua txhua yam nyias yuav tsum kav nyias tus kheej, tsis txhob pheej hais tias yuav mus tos lwm tus los ua rau yus. Npua rau, mus tau lawm os. Tsuag tsuag los peb mus. Mus los mas. Mus, tsuag tsuag. Kuv mus lawm, kuv mus lawm. Thov txim ntau, kuv cov phooj ywg lawv tsis pub kuv pab koj, yog li kuv mus lawm. Tam sim no nab lub cev nws tsis tab seeb, txoj hau kev yuav sib tw mus saum qaum ntuj yeej tsis yog ib qho yooj yim rau nws kiag li. Los yog hais tias nws yuav tuaj yeem swb tso tseg txij li no xwb. Niam cov me ab, niam thov txim os. Niam xav kom niam txoj kev vam muaj tseeb, yog li no niam thiaj yuav tau mus. Nyob saum qaum ntuj txoj kev deb, lawv sawv daws tseem nyob tos kuv. Yog kev npau suav ntawm kuv tus kheej, niam yuav tso nej tseg nyob tom qab. Tag kis seb peb puas sib pom, yog muaj txoj hmoov peb yeej yuav sib ntsib. Kuv txoj kev hlub, txoj kev hlub yeej tsis muaj hnub yuav hloov mus. Muaj ib hnub twg nej yeej yuav nkag siab txog niam xwb os. Sib ntsib dua, niam mus lawm, niam cov me ab. Txaus ntshai kawg li. Tij laug Twm nyob ntawm wb hauv ntej zoo nkaus twb puas pom kev lawm. Zaum no wb yuav tsum mus txog saum qaum ntuj xwb. Ua, wb twb dhau lub hav zoov loj lawm. Tij laug Twm, zaum no wb ua tau lawm lauj. Li ntawd puas yog? Tij laug Twm, koj pab hlwb ntau dua kuv, koj sim xav seb yuav ua li cas. Yog kuv ntse, kuv yeej tsis yog nyuj yog twm. Li ntawd los tau, txiav txim siab mus. Koj cia kuv xav ces zoo li no xwb, zaum no ces ib yeej tsis dim kiag li. Yuav ua li cas os? Tsam no xyov lub hlwb dua twg tas li lawm os. Twm, koj xav tias yuav txeeb koj tau zaum ib ntawm kuv no, tsis muaj txoj hau kev. Koj kav tsij khawm kuv ruaj ruaj. Pab liam tsov, kav tsij khawm kuv ruaj ruaj xwb. Pab kuv thiab. Pab kuv. Lwm zaus txhob kom kuv xav ntxiv lawm na. Ua cas kuv tseem dhia tsis ntau, ruam tshaj twg lawm thiab? Txawm li cas los kuv yeej tsis swb li ntag. Tsis yog peb yuam kev lawm los? Ne, yog vim li cas koj twb tsis nrhiav txoj hau kev mus li los niam ua niam ntxhiab? Koj tsis pom los hais tias kuv tab tom nrhiav txoj hau kev na, yeej tsis yog lam tau lam taug kev li na. Kuv ne, kuv ne, kuv yuav ua li cas? Nej saib seb yog dab tsi ntawd mas, lug los tom no lawm. Pab kuv, pab kuv, pab kuv. Ua ntshai, ntshai, ntshai li muaj ntshai. Neb puas pom no? Nej puas paub yog dab tsi? Nej puas lom zem? Tsis tas li no xwb, tseem tshuav ntau yam nyob pem hauv ntej tos nej. Ua, niag npua, koj cov sawv dab tsi ntawm koj na, kav tsij khi tam sim no. Tsuag tsuag, tsuag tsuag. Tom no nkawd, tom no. Nej puas lom zem thiab? Nej puas lom zem thiab no? Tam sim no dab Ntxwg Nyoog hauv paus ntoo vaj khaum tab tom tawm lub tswv yim phem tshuab tshem 12 yam tsiaj, xws li qaib, npua thiab aub, yog ib yam tsiaj uas me. Lawv ho puas yuav muaj txoj hau kev khiav dim ntawm dab hauv paus ntoo vaj khaum lub xib teg? Tus maum nab ua nws nyuam qhuav nti qe tas, nws tus kheej tseem qaug zog heev. Nkag mus, kav tsij ua siab tawv qhawv. Nkag mus, kav tsij mus. Ua, zaum no yuav ua li cas? Tus dej loj thiab tob heev, maum nab nws ho puas yuav mus tau? Dej loj ua luaj yuav ua li cas kuv thiaj yuav kws mus tau sab tim no? Yog hais tias tij laug zaj nyob no ntshe nws yuav pab tau kuv. Tij laug zaj! Tij laug zaj! Tij laug zaj! Vim li cas ho zoo li no? Tij laug zaj, yog koj tiag sav? Tij laug zaj! Tij laug zaj, koj pab coj kuv mus saum qaum ntuj thiab puas tau? Thov koj pab kuv, tij laug zaj. Hov, koj hu kuv los? Ua, ua cas zaum no kuv txoj kev niaj hnub kuv tau dua twg lawm no? Tuag xwb los zaum no, tuag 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 tuag. Qhov tseeb tiag kuv yeej tsis xav hais tias yuav pab koj, tab sis qhov kuv xav pab koj no vim hais tias koj nyuam qhuav nteg qe, koj lub cev muaj zog tsis txaus. Yog li ntawd los ntawm no kuv mam li pab koj. Ua koj tsaug ntau. Tsis ua li cas, koj tsis txhob ntshai, ib pliag ntxiv ces koj yeej swm lawm. Los ntawm no, kuv yuav kom koj saib ib yam dab tsi, kav tsij npaj siab saib kom zoo. Koj puas pom hais tias kuv tus no tig cev ib ntxees xwb ntuj yeej los nag lawm. Ua, tij laug Zaj, koj tuaj yeem hu nag thiab hu cua tau, Ua cas koj yuav muaj peev xwm ua luaj li? Hu nag hu cua, nws tsuas yog ib txoj kev ua sib dog dig ntawm kuv xwb. Muaj tseeb tiag los? Tseem yuav muaj tej yam tshwj xeeb tshaj qhov no ntxiv thiab. Yog hais tias koj ua li no ces ntuj kuj los nag xwb. Yog hais tias los nag lawm, koj puas paub hais tias yuav muaj dab tsi tshwm sim no? Yuav muaj dab tsi no? Yog hais tias ntuj los nag lawm, tsheb kuj mus tsis tau. No tsuas yog ib qho yeeb yam ua si dog dig xwb. Saib, kav tsij saib, kuv yuav ua rau koj saib, kav tsij saib kom zoo zoo, ua zoo saib thiab. Zaj nws yim ua si, yim muaj siab lawm xwb. Nws siv nws cov txuj ci rau maum nab saib, siv tas los siv thiab, teeb meem loj lawm. Tam sim no hauv ntiaj teb muaj kev kub ntxhov. Zoo li cas nej puas pom? Vim yog zaj txoj kev khav theeb txog thaum kawg thiaj ua rau muaj teeb meem tshwm sim nyob rau hauv ntiaj teb loj heev tshaj qhov hais tau. Tam sim no dej nyab ntiaj teb lawm, wb yuav ua li cas no? Ua tiag sav, zaum no ntshe kuv tsim teeb meem loj heev li lawm. Ua dej nyab ntiaj teb lawm los sav. Lom zem heev tsis nco qab lawm. Ua yuav ua li cas os? Koj tus zaj ntawm koj. Yog tswv ntuj sav. Koj twb paub hais tias txhaum lawm, koj tseem yuav tsim kev kub ntxhov qees, koj puas paub hais tias raug txim li cas? Thov zam lub txim rau nyuag yaus, nyuag yaus tsis tau txhob txwm. Tsum kiag! Niam txiv pej xeem muaj kev kub ntxhov, liaj teb raug dej nyab. Yawg hlob tswv ntuj yuav kom nyuag yaus ua li cas? Kaw qhov ncauj, kuv muaj lus txib koj, cia li mus pab twg nqus dej tawm hauv tej liaj teb tam sim no. Ua li, nyuag yaus txhaum lawm, nyuag yaus mam li ua raws li lus txib. Maum nab. Dab tsi no? Tam sim no kuv yuav mus nrhiav twm los pab nqus dej tawm hauv tej liaj teb, koj yuav tau mus koj lawm xwb na. Yog li no koj yuav tsum saib xyuas koj tus kheej kom zoo na. Ua li, maum nab, wb sib ncaim ntawm no lawm xwb na. Koj yuav tsum tau saib xyuas koj tus kheej kom zoo. Ua li os. Tom qab ntawd wb mam li mus sib ntsib saum qaum ntuj. Tab sis kev mus saum qaum ntuj yog mus qhov twg lawm no? Tij laug Zaj, koj twb tsis tau qhia kev rau kuv ne. Kuv yuav ua li cas ntiaj teb dav tag npaum li no? Yuav mus nrhiav qhov twg thiaj yuav pom twm no? Npawg Twm, koj nyob qhov twg no? Qhov yuav mus nrhiav twm no yeej tsis yooj yim li. Npawg Twm, koj nyob qhov twg? Kuv xav kom koj los pab kuv. Ua dab tsi no? Koj tsis mus nrog lawv sib tw saum qaum ntuj los? Kuv ua dej nyab tib neeg cov liaj teb tas lawm, yawg hlob tswv ntuj kom kuv mus nrhiav twm los pab nqus dej tawm tso. Tab sis lawv twb mus rau saum qaum ntuj lawm, lawv yeej tsis nyob rau ntawm no li os. Os, yog tiag sav, yog lawm, ua li cas kuv yuav ruam ua luaj li no ne? Zaj txwm zaj laug, yog koj pheej nyob li no, koj tsis mus nrog lawv sib tw, koj yeej tsis tau ua tus coj ntawm cov tsiaj li os. Tus tswv coj ntawm cov tsiaj los? Kuv yeej tsis tau xav txog kiag li, tiam sis ua koj tsaug ntau, sib ntsib dua. Kuv yog ib tug liab ruam yuav mus muag khoom. Lub sij hawm no txhua txhia yam tsiaj tab tom taug kev mus lawm saum qaum ntuj, tab sis tus liab no nws ho xav txawv txhua txhua tus tsiaj. Yawg liab, leej twg hu kuv ne? Yawg liab, leej twg tuaj ne? Tsis yog tus yuav khoom hos. Yawg liab, liab, koj tab tom ua dab tsi no? Tsiaj txhua yam twb mus sib tw tas lawm. Yog tias koj kub siab no koj yuav tsum tau ua tus tswv coj cov tsiaj sawv daws xwb xwb li. Tsis txhob txhawj, koj saib kuv ruam npaum li koj los? Txhua tsav txhua yam kuv twb pab tiav tag lawm, tsis txhob txhawj. Kuv yuav qhia ib lub tswv yim zoo rau koj. Tam sim no koj tsis paub hais tias kuv tab tom muaj lub tswv yim nrhiav ib txoj kev los zoo. Tswv yim zaj twg tuaj thiab ne? Koj sim ua tib zoo xav seb mas, txhua tus tsiaj mus sib tw thiab cov tsiaj mus saib kev sib tw, lawv yuav tsum los dhau txoj kev no xwb. Koj puas xav pom? Kuv mam li muab rau koj saib. Txiv qaum hmab txiv qaum ntoo no na, koj puas paub? Lawv sawv daws yeej yuav tsum tuaj yuav ntawm kuv xwb. Yog kuv tau muag cov txiv qaum no ces kuv yeej nplua nuj heev lawm. Koj siv lub niag tswv yim no xwb, koj pom lawm los? Kuv tsis quav ntsej koj lawm os. Yuav ua dab tsi los ywj koj siab. Kav tsij mus lawm mas, ua li cas yuav ruam ua luaj, ua li cas tsis txawj yuav nyiaj li. Tub lag tub luam tuaj lawm los sav. Tom no muaj tsis tseeb siav, ntxim qab heev li, muaj txiv hmab txiv ntoo ntau ntau yam los tom no, los tom no, tsuag tsuag los tom no. Los tom no, los tom no, muaj txiv hmab txiv ntoo ntau yam los pab yuav na. Nws ntxias wb kom wb mus tsis txog saum qaum ntuj, tsis txhob mus ntseeg kiag. Qaum ntuj twb nyob tsis deb ntawm wb hauv ntej lawm xwb. Yog, tab sis tam sim no kuv sab dhau heev lawm, xav haus ib khob tshuaj muaj zog tso mam mus ntxiv. Ua tiag nyiaj mas los? Yuav ua li cas nyiaj tau no? Tau deb tag npaum li no lawm, zoo kawg li, tab sis wb yuav tau ceev faj. Tij laug Twm, wb yuav tsum tsis txhob khav theeb ib qho ntxiv thiab, wb txhob ntseeg niag liab ntawd. Yog npawg Twm xwb los sav. Tsuag tsuag los tom no. Los tes sav, dua twg lawm? Leej twg nyiag lawm no? Puas muaj lwm yam thiab? Kav tsij muab los tam sim no. Zoo nkaus kuv twb yuav paub na, yuav tsum yog niam hlob Mis xwb. Ua cas nws tseem tuaj ua dab tsi ntawm no thiab? Ua cas koj ua li no rau kuv? Vim li cas no thiaj ua tsis tau? Ua li cas rau koj no los? Muaj dab tsi tsis txaus siab thiab? Kav liam wb kav tsij mus. Muab los ntawm no. Muab los rau kuv. Ntsij mus Mis Vwm. Kuv pob tw los. Nyuam qhuav ntxim xwb, pob tw kuj hnyiab lawm. Nyuam qhuav ntxim, nyuam qhuav ntxim xwb. Zaum no ces koj pob tw kuj hnyiab lawm. Pob tw kuj hnyiab lawm. Ua cas no? Khiav mus zoo dua. Nyuam qhuav ntxim. Teeb meem yog vim li no, liab lub pob tw thiaj li kub hnyiab, lawv thiaj muab hu liab kaub puab los txog rau niaj hnub tam sim no. Niag Mis Vwm, koj ntsia kuv lub pob tw los? Txhua yam teeb meem yeej yog tim koj tus ntawm koj xwb los. Tsuj, Tsuj, txaus lawm, tsis txhob sib cav. Koj tsis nco qab lawm los tias wb tseem muaj hauj lwm tseem ceeb yuav tau mus leg na? Yog lawm, koj hais ntawm ko los kuj raug thiab. Yog lawm. Yog li ntawd tsis txhob pub nws khiav mus tau, kav tsij los wb mus tam sim no. Tsis yog tom ko, tom no thiaj yog. Kuv cov me txiv hmab txiv ntoo, pob tw los tseem kub hnyiab liab ploog lawm thiab. Ua cas hmoov yuav phem ua luaj li? Liab, dab tsi no? Yawg Liab Kaub Puab, kav tsij mus mas, koj tsis txhob kub siab rau tej niag hauj lwm me me li koj. Kav tsij mus sib tw twb yog koj kuj yuav tau ua tus coj na. Tsis txhob los cuam tshuam kuv. Hais txog ntawm Twm thiab Nas kuj tau ntsib tej yam teeb meem uas tsis nco qab ras txog nrog rau lub luag hauj lwm uas yuav tshwm sim tom ntej no ua tau tej yam txaus txhawj kawg nkaus. Ua tij laug Twm, wb yog ob tug tuaj txog ua ntej sav. Yog lawm, ua cas yuav nyob deb ua luaj li no? Wb tuaj txog saum qaum ntuj lawm lauj. Zaum no wb yuav tsum ua tus thawj coj ntawm cov tsiaj xwb, qaum ntuj nyob ntawm wb hauv ntej lawm xwb, zoo siab kawg nkaus. Ua cas nyob nyob lub ntuj cia li tsaus nti li no lawm? Yog lawm tij laug Twm, cas lub ntuj txawv txawv lawm ne? Raws li qhov kuv hnov, cas yuav txawv ua luaj li ne? Koj puas hnov dab tsi thiab? Tij laug Twm, tsis yog koj ua npaum los? Tsis yog mas. Ua cas koj ib tse ho tshee tshee mas? Puas yog kom koj hnov hais tias kuv tus kub tshee tshee no? Tus kub no los? Koj lub cev tseem tshee tshaj tus kub lawm thiab. Ha, ua cas av ho tso tso thiab yog suab dab tsi ne? Nws yog suab dab tsi? Tos tos tos, cia kuv mloog tso. Koj puas hnov? Pob zeb poob rau wb lawm. Koj tus kheej na, poob saum ntuj los. Koj tsis txhob kom tsuaj tsuaj na koj na. Qhov lub ntuj pab os. Tau lawm, cheem os. Pab kuv na, nrhiav tswv yim los pab kuv. Tsuag tsuag kuv yuav poob pob tsuas tam sim no. Pab kuv thiab os. Tsuag tsuag txhob ua qeeb qeeb mas. Tij laug twm poob qab tsua lawm, kuv yuav tsum tau ua tus zeeg ib xwb. Tsis txhob sawv nres ntawm koj, kav tsij nrhiav tswv yim los pab kuv mas. Tij laug Twm, koj tus niag loj tag npaum li koj es kuv me me xwb yeej pab tsis tau koj. Kuv xav hais tias ntshe kuv yuav rov qab mus tsis tau lawm na. Thov kom koj mus qhia rau kuv tsev neeg kom lawv zam lub txim pub rau kuv. Kuv tau ua tag lawv txoj kev cia siab rau kuv lawm os. Kuv lub zog tas lawm os na. Kuv thov txim ntau ntau na, kuv mus lawm. Pab tsis tau koj. Me nyuam na, koj yuav khiav mus li no tiag tiag los? Kuv xav txog kuv tus kheej xwb los. Koj yuav tsum nco ntsoov hais tias Twm nws tau pab koj los lawm npaum li cas. Tij laug Twm, tos kom tsuag tsuag kuv los pab koj lawm, kuv yeej tsis tso koj pov tseg li. Wb ob leeg yog phooj ywg. Tos kom tsuag tsuag na, yog lawm ces kuv mam li pab koj. Tsuag tsuag ntse los. Tau kiag. Koj ntse los txog thaum twg lawm ua rau kuv poob siab loj luaj. Zoo siab, ua tsaug ntau ntau rau qhov koj pab kuv tiag tiag. Tij laug Twm, puag ta mas txaus ntshai kawg li yom. Yog lawm. Wb mas sab kawg nkaus li, tab sis thaum kawg wb twb tuaj txog saum qaum ntuj. Txog saum qaum ntuj lawm tiag tiag lauj. Zoo li wb txoj kev npau suav ntag. Zaum no wb yuav tsum tau zeeg ib xwb. Kuv txoj kev npau suav zaum no muaj tseeb tiag tiag. Mus, tij laug Twm, wb kav tsij mus kiag. Txog saum qaum ntuj lawm tiag lauj. Txog lawm lauj, wb tuaj txog lawm tiag. Txog lawm tiag. Poob dua lawm thiab. Ua li cas tsis xyuam xim li? Tus tau zeeg ib yog nas, tus zeeg ob yog tsiaj muaj kub Twm. Kuv yeej lawm zoo siab kawg li. Tij laug Twm, koj puas ntxub kuv thiab qhov uas kuv tau ua tus zeeg ib lawm? Kuv nrog koj zoo siab. Ua tsaug rau koj uas koj tau pab kuv yav tas los na. Tsis ua li cas. Yeej tsis txaus ntseeg kiag li tias kuv tau ua tus zeeg ib ntawm cov tsiaj. Tij laug Twm, wb txoj kev npau suav twb muaj tseeb rau wb siab xav lawm. Tij laug Twm, kuv zoo siab tshaj plaws li, zoo siab heev tsis paub hais li cas lawm. Qhov tseeb tiag kuv tsuas ua raws lus txib xwb. Me kwv Nas me, kuv nkag siab zoo, pab koj zoo siab. Zaum no txoj kev sib tw tiav lawm, kuv yuav maj rov qab mus ntsib poj niam me nyuam tso. Kuv nco lawv sawv daws tshaj plaws li. Kuv lub luag hauj lwm tas li no lawm xwb. Xyeej sij hawm no koj mus saib kuv thiab koj twb pom qab lawm. Ua li os. Nco kuv thiab nawb tij laug Twm. Ib yog nas, ob yog twm, peb yog tsov, tus zeeg plaub yog luav. Vim li cas kuv thiaj zoo li no? Tsim nyog tiag kuv yuav tsum tau ua tus coj ntawm cov tsiaj. Tsis txhob los thab kuv. Kuv npau taws heev puas paub? Xav hais tias koj tsis txhob maj ua siab kub zoo dua, vim hais tias tam sim no wb tab tom nyob rau ntawm yawg hlob Tswv Ntuj xub ntiag. Tam sim no txhua txhua yam tsiaj tab tom pib tuaj txog saum qaum ntuj. Tshuav me ntsis xwb txog lawm, kuv twb yuav txog tam sim no. Maum Nab, koj txoj kev npau suav twb los yuav txog lawm, kav tsij peem mus kom txog. Tus zeeg tsib yog zaj txwg zaj laug. Tus zeeg rau yog nab. Kuv ntsib koj lawm, txog thaum kawg kuv kuj nrhiav tau koj lawm thiab. Kuv xav tsis txog hais tias koj yuav tuaj txog rau ntawm no. Npawg Twm, txog thaum kawg no kuv kuj nrhiav tau koj lawm, zoo siab heev. Koj muaj dab tsi no? Twb vim yog kuv txoj kev khav theeb tsis xyuam xim li, kuv thiaj li tau ua ntu los nag, dej thiaj li nyab tib neeg cov liaj teb tas lawm. Tam sim no kuv ho xav thov kom koj los pab kuv thiab, pab cov dej tawm hauv tib neeg tej liaj teb li no xwb, koj puas yuav kam pab kuv thiab? Tau kawg. Yawg loj, yog ua cas? Zaj los ntawm no. Hais dab tsi yawg loj, kuv los txog ntawm no lawm. Mloog kom zoo, kuv muab lub sij hawm no rau koj daws koj txoj kev txhaum. Kuv thov txib koj mus lawm hauv ntiaj teb, mus nrhiav kom tau tus dab hauv paus ntoo Vaj Khaum, koj kav tsij mus tua nws, txhob pub tsim kev kub ntxhov rau tib neeg ntiaj teb. Ua li yawg loj, kuv mam ua li koj hais. Saib seb mas, yog hais tias koj tsis nrog lawv tham txog txoj niag kev sib tw sab nraum ub ces ntshe tsam no wb twb txog ntev lawm os. Koj pheej ywm ua tus dab tsi? Ua cas ho mus tom no no mas? Ua li cas lawm no? Tsam no yog ua li cas? Yog yuam kev lawm yuav ua cas thiaj zoo no? Tsuas yog muaj kev taug xwb ces yeej zoo lawm. Kuv tus nees no yeej mus tau txhua txhia qhov chaw. Kuv xav mas tej zaum wb yuam kev lawm, koj xav li cas no? Los ua cas av txawj txav no los? Koj hais dab tsi li ko? Rau qhov nws txawj txawj los no. Dab tsi no, dab tsi no? Tua lawm zaum no, zaum no tua xwb xwb li. Yuav ua cas thiaj zoo no? Yuav ua cas? Teeb meem loj lawm. Tsuag tsuag, wb kav tsij khiav mus ntawm no sai li sai tau, ntsawm me ntsis. Tij laug nees, tij laug nees, tij laug nees, nce los tsuag tsuag, nce los. Pab kuv, pab kuv. Yog vim li cas nyob nyob ntuj ho dua ib tog tuaj ne? Los yog niag dab hauv paus ntoo Vaj Khaum no ua xwb? Zaum no tuag los kuv ib leeg xwb yuav ua li cas? Tsuav kuv cov txiv hmab txiv ntoo, pab kuv, zaum no yuav ua li cas? Pab kuv, kuv ntseeg saib lawm. Puas muaj leej twg pab tau kuv? Puas muaj leej twg nyob qhov twg los pab kuv? Puas yog lawv tuaj yuav kuv cov txiv ne? Tsis yog koj xwb los sav? Koj muaj dab tsi no? Pab kuv tam sim no. Yog li kuv mus pab, neb yuav muaj dab tsi them kuv? Tos tso, hais nqe kom haum tso mas. Peb yuav ua li cas no? Yog no ces peb kawg tuag txog. Ua cas yuav tsau ib tag lub zus tuaj li? Koj ob yam tsiaj yuav tsum tuag xwb. Hnub no yog nej sawv daws hnub tuag. Nej yeej khiav tsis dim. Yuav tsum tuag. Kuv tsis xav ua npua ci, pab kuv. Kuv kub pob tw lawm, pab. Kuv los pab nej lawm. Tij laug Zaj tuaj lawm. Ntsej muag Zaj, koj yuav los cuam tshuam kuv puas yog? Hnub no yog koj hnub tuag lawm. Dab Vaj Khaum, lawv peb tus no yog cov tsiaj uas yuav pab tib neeg ntiaj teb. Yog hais tias koj tseem tsis txaus lawv thiab, yuav tsum tuag xwb. Yog leej twg tsis paub kev cai, kuv yuav tsis coj koj tseg. Lawv yog cov tsiaj ncaj ncees, koj tsis txhob tsim lawv. Tuag lawm mus. Koj yuav tsum tuag. Tij laug Zaj los pab peb os. Tij laug Zaj, pab peb os. Tij laug Zaj, tij laug Zaj, pab zoo los? Koj yuav tsum tuag xwb, niag ntsej muag zaj tsis txoj kev cai. Khiav mus. Tau kawg, xav sim kuv los? Kuv los pab neb lawm. Pab, pab, yuav tuag li, pab. Pab peb mas. Tsuag tsuag tij laug Zaj, yuav tuag tiag tiag li lawm. Kuv mam li pab nej daws cov hluas tos ib pliag. Tsuag, los daws hluas rau peb, ua tau pab li lawm. Tij laug Zaj, tsuag tsuag. Pab peb os tij laug Zaj, saib xyuas koj tus kheej kom zoo thiab. Tij laug Zaj, tij laug Zaj. Yeej tsis muaj txoj hau kev koj yuav tua tau kuv li. Yeej tsis muaj hnub, ntsej muag zaj laus, koj yeej tua tsis tau kuv li. Koj xav hais tias koj cov txuj ci zoo li no xwb yuav tua tau kuv no los? Zaum no koj yuav ua kub muab kuv zim tag nrho. Tseem tshuav nej peb tug ntawm ko, kuv mam cia nej tuag mus raws txoj kev ywj pheej, kuv mam li xa nej mus tau zoo. Nej yuav tsum tuag zoo li cas xwb, zaj ruam los yeej pab tsis tau nej li. Ua li cas zoo li no? Kuv tus zaj laus no leej twg los yeej tawv tsis dhau. Peb dim lawm. Zoo siab tshaj plaws li, peb tsis tuag lawm. Peb yuav tau mus saum qhov ntuj tiag tiag li lauj, tau mus sib tw lauj. Tam no lig heev lawm, nej kav tsij mus tau. Cov phooj ywg sawv daws, peb txoj kev sib tw twb yuav los txog lawm. Tam sim no tswv ntuj lawv tab tom tos tos peb sawv daws, los peb sawv daws kav tsij mus sib tw saum qaum ntuj. Tij laug Zaj, mus zoo koj, mus zoo koj. Tam sim no nej peb tug ntawm ko kav tsij maj nrawm nroos mus lawm saum qaum ntuj. Kuv tshaib tshaib plab lawm. Ua rau, ua cas peb yuav tshaib plab tas li xwb? Kav tsij mus tsuag tsuag, kav tsij mas. Nyob qhov twg? Ha, ua li cas to ua luaj? Yog tias zoo li no, yuav tsum them tus nqi paj ob npaug. Tsuag tsuag mas nrog Tswv Yim los pab kuv, nrog me ntsis neb kav tsij los pab kuv tawm mus. Tam sim no kuv nyiaj tsis tau lawm, kav tsij nrhiav Tswv Yim los pab kuv tsuag tsuag. Neb tseem pheej ua dab tsi na, pab kuv na has. Yog muaj teeb meem dab tsi lawm, cia kuv mam los pab koj tam sim no. No yog dab voj khaum cov txuj ci. Ua tsaug ntau qhov uas koj pab peb os tij laug Zaj. Tsis ua li cas, sib ntsib dua, kuv mus lawm. Yog li peb kav tsij sawv kev mus, los peb sawv daws kav tsij mus. Tos kuv thiab mas, cas nej muab kuv tso pov tseg? Kuv xav kom tij laug Zaj los ua phooj ywg nrog kuv xwb. Ib hnub mus tau ntau qhov chaw, kuv tsuas yog ua tus khaws nyiaj xwb. Tij laug Nees, koj xav tias kuv lub tswv yim no puas zoo thiab? Tus zeeg xya yog nees, tus zeeg yim yog tshij. Sib tw zaum no wb tau zeeg dab tsi no los? Kuv xav hais tias nws yuav tsis tseem ceeb heev. Txawm li cas los tsuas wb muaj txoj sia rov qab mus txog tsev xwb. Yog lawm. Tus zeeg cuaj yog liab. Tij laug Nees, tij laug Nees, tos kuv, tos kuv thiab, tos kuv thiab, tij laug Nees, tos kuv. Yog vim li cas ne? Tuaj lawm pem no. Yog vim li cas nej ho luag kuv na? Lawv luag kuv pob tw ho. Thov hawm yawg hlob Tswv Ntuj, kuv tau ntsib teeb meem ntau yam, txog tom kawg kuv lub luag hauj lwm kuj tiav lawm thiab. Txawm hais tias yuav cia kuv tiv teeb meem loj npaum li cas los yeej tau, kuv yeej tuaj yeem ua raws li yawg hlob Tswv Ntuj cov lus txib. Tsuag tsuag me ntsis mas, maj ceem rooj me ntsis, tsuag tsuag peb twb yuav txog lawm. Tsuag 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 tsuag, txog lawm tiag lauj. Txog lawm tiag, txog lawm tiag, yuav tsum yeej xwb, yeej xwb, yeej xwb. Txog lawm tiag lauj, txog lawm tiag lauj. Tsuag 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 tsuag, tsuag tsuag mas. Npua qaug lawm lauj. Npua, koj tsaug zog lawm los? Ua ntej lawm na. Tus zeeg kaum yog qaib. Kuv txog lawm tiag lauj, kuv txog lawm tiag lauj, kuv ua tau lawm tiag lauj. Tsuag tsuag mas, twb yuav txog lawm, nrawm me ntsis lawm xwb. Kuv tshaib plab heev li os. Kuv txog lawm. Tus zeeg 11 yog aub. Kuv yeej koj lawm. Tsam kuv yuav sab ua luaj li. Tsuag tsuag, tshuav me me lawm xwb, tsuag tsuag. Kuv yog tus zeeg dab tsi los? Zeeg kawg nkaus. Yog tus kawg nkaus los? Tus zeeg 12 yog npua. Txhua txhia tus tsiaj uas tuaj txog suav txij hnub no mus, nej txhua tus yuav yog qauv ntawm txhua xyoo, tsis hais yuav yog hnub los yog hli thiab xyoo, nrog rau txhua lub caij nyoog. Nas, nws yog tus tuaj txog ua ntej, yog li no muab nws tsa ua tus zeeg ib. Yog li ntawd xyoo no nws yuav yog nas xyoo, tom qab nas xyoo ces nws yuav yog twm xyoo, raws zeeg uas tau teev tseg ib xyoos muaj 12 lub hlis. Txij no mus, nej sawv daws yuav yog ib tug qauv teev tseg ntawm lub xyoo nyob nrog ntiaj teb mus tas ib txhis, thiab nyob nrog tib neeg mus txhua txhua tiam. Ua koj tsaug uas yawg hlob Tswv Ntuj, thov kom koj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo mus ib txhis. Zoo li cas xwb, tus zeeg ib ntawm cov tsiaj wb sib ntsib lawm thiab. Kuv tau ua tus zeeg ib ntawm cov tsiaj lawm lauj. Nas yog tus yeej txoj kev sib tw zaum no, nws thiaj li tau ua tus zeeg ib, ua rau miv khib heev. Yog li no miv thiab nas thiaj li yog yeeb ncuab txij li hnub ntawd los. Txawm tias kuv tuaj tsis ncav lawm sib tw los kuv yeej muaj txoj kev lom zem rau nej tau. Thov kom sawv daws muaj kev lom zem nawb. Npaj kom zoo zoo, hais kom zoo zoo. Npaj puas tau tau? Ib ob peb, hais tau. Hais mas, nrawm me ntsis. Xyoo no nws yog kuv xyoo, kuv thov kom sawv daws noj qab nyob zoo, ntsib kev lom zem, yog xyoo zoo tshaj plaws. Thov kom nej khwv nyiaj tau ntau ntau os, mam sib ntsib dua.